Ni, bawa ni, ceknyo. Itu masalahnyo, Yo, ambo. Ndak, ndak, lah tigo kali den kanai, ndak nyo namo dah. Itu tigo kali, ambo cuma mantan jasa antar. Iyo, komplain lah ka tokonyo. Ka toko pitih tu kamari. Manga ni pitih jo ambo. Ambo pitih lah batransfer ka toko tu, ambo. Ado toko-toko doh, pokok lah ciek kali dek kanai dek Lazada ko, dak ciek kali, dak telepon kali doh. Yo, kanai Lazada, ngapo balanjo di Lazada? Balanjo di Shopee. Kami ko cuma jasa antar ni, dak ado mah. Cukuik di situ, cak urang tu nak patang lah dulu di kamu mah, nyo bawa nyo agiah pitih ni mah. Dak gadang-gadang ni nah, bajam dak ado masuak dah. Kalau ni, kalau ka kurir ni minta pitih, kaduang ka besi kanai ni, ni. Ah, ko video ko. Ko video lo ko. Tapi video lah, dak video lah. Tahu dek uni kurir jasa antar, tanyo ka urang sajo ni. Komplain, komplain lah ka toko lo. Kami kan cuma jasa antar. Kalau awak tu, awak yang mangganti barang ni jadinyo gitu ah. Ndak ado nyo ganti, dek paja tu nyo bawa tu parompa. Yo, kalau misalnyo awak mah, awak kan pitih kan lah batransfer. Ah, jadi kalau iyo, di aplikasi ado caro mengembalikannyo lewat di JNE. Ni, siko ni, siko ni, siko ni, siko ni, siko ni. Nyo buka di muko awak, dek paja tu mah. JNE lo dek kamu kan. Kalau ni belanjo namo COD itu biar di tempat ni. Kalau caro mengembalikan ado. Ah. Iko, iko kan ambiak lah. Baliakan ka nyo liak. Minta pitih ka nyo liak. Ambo ndak mau tahu itu ni masalah mambaliakan. Ambo cuma jasa antar ni. Jasa antar, kalau mambaliakan lewat aplikasi. Aplikasi ni ado dak? Cek di Lazada tu, ado caro mengembalikan paket di Lazada gitu. Oh, kamu ndak mau mambaliakan? Awak kalau misalnyo uni minta retur, awak retur. Tapi kalau uni dak minta retur doh, ha. Tapi barang ko lah sukses ni. Lah sukses di aplikasi. Iko barangnyo lah acai ni, caliak lah kotak den ni lo. Lah kutek kayak tu, tak jadi awak yang baso mantar gitu ah. Ado caro mengembalikannya di aplikasi Lazada tu ni, bukan lewat kurir-kurir jasa antar. Ambo lah lamo kojo di siko ni. Lah lamo mah kojo di kurir ko ah gitu, Ninja ko. Banyak lo urang komplain ka ambo nyo gitu ah. Cuma uni minta pitih ka ambo. Sedangkan paja tu lah tigo kali nyo baliakan tadi pitih uni mah. Yo, barang lo lah batransfer lah, sukses di paket ko. Iko ambo pakai aplikasi ko ni. Rumah kadai uni tu ha, paja tu ha. Iko pitih ni ni, keceknyo mah. Bawa siko barang tu, bawa liak. Parompa nyo kalua dari dompet uni. Lah awak ka kadai dak cayo. Banyak urang mancaliak situ mah. Baa kok kamu ndak mau balian pitih tu, dak kanai uni tu ni batanyo, cek. Yo, kalau uni nyo balian barang tu, apo sagalo macamnyo, komplain di aplikasi tu ni bisa balian. Komplain dah uni lah, cek bana mah deko. Bos, iko ni pitih uni banyak mani. Bos, iko tarompa tu, nyo balian pitih uni, baa kamu ndak mau balian tu, cek uni, ah, baa kok banyak kecek. Iyo, itu, iyo, di aplikasinyo lah sukses. Sukses tibo nyo di rumah, mako sukses tu. Nyantan barang. Kalau sukses tu mah, awak yang mangganti paket uni ko lai, pitih pribadi ambo, baiyo. Uni dak tahu dek ni, alah, kalau dak tahu ni belanjo di COD, bonti belanjo COD ni, itulah nyo gitu. Paja tu nyo balian pitih uni, kamu kok ndak namuah balian pitih uni? Awak tu lah. Banyak deh pitih 350 ribu lai. Pitih lah batransfer ka urang tokonyo. Tu baa caro mambalian? Iko di aplikasi ni, ado aplikasinyo. Uni nak sabanta ko urang tu balanjo, nah, ko siko ni, cek nyo balian pitih uni lek. Babuka ko paja tu tarompa tu. Ambo banyak ko, cuma ni banyak paket ko lek. Di, kalau komplain di aplikasi ni. Ambo karajo banyak lai gitu. Balian pitih tu. Tak cek uni karajo awak dah. Masih di dalam saku pitih ni. Pitih emang ado di siko. Ha, ko pitih ko ah. Masih ado pitih banyak. Ko pitih urang tadi tu banyak lo lai. Cuman iko lah batransfer di aplikasi barang ko ni. Kecuali di aplikasi beko. Lamo nyo duduak malah nyo cek-cek lah aplikasi. Caliak barang ko mah uni buka lah lamo lo nyo duduak di tampek uni mah paja tu. Duduak lah lamo lo nyo duduak lah mota lo nyo ya bang. Lah buka ah tarompa mah ah. Tarompa pitih uni banyak mah bos ko tu cik nyo. Nyo balian barang tu liak. Kamu bukan namo balian. Dak kan mau barang lah batransfer pitih ya. Di aplikasi ko. Kami ado aplikasi kami kan. Ah, itu tetap itu tandonyo, ah, belanjo di Lazada, cara mengembalikan barang di Lazada tu ado. Bisa kamu mancaliak mah ko ah. Nyo karajoan urang modeko ah. Pitih urang nyo ambiak lah, nak maambiak pitih urang dak ado. Dan masak acok sakik bana muko den. Ya, itu komplain ka tokonyo. Kami dak mau tahu masalah tu, kami cuma biasa antar. Iyo. Awak dak tahu Uni belanjo di toko mano. Ah, dak tahu dek awak Uni belanjo. Ah, di kantua. Kami dak ado suruah tahu di kantua doh ni. Kami cuma tibo barang kami antan. Ado di aplikasi mu bisa kamu mangecek mah. Dak tahu nomor urang dak ado kami doh. Toko tapi dak tahu dek kami doh. Ado di aplikasi mu, baca dong. Aplikasi cuman merintisnyo cuman ni, iko barang e lah tibo di siko, alamatnyo mano. Ya, awak dak tahu samo masalah tu doh gitu. Aplikasi-aplikasi barang tu doh. Ado lah Uni ko. Eh, caliak awak masuak lah Facebook awak ni. Nak viral ni, caliak lah ni esok. Caliak ni esok, cubolah masuak lah Facebook ko. Dijanjian ko acok kali model tu mah.